Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩwaweta ena mũĩkĩĩo kana President William Ruto ndakasakũwa tamu wa kelĩ ũsakũaninĩ ũkĩte wa 2027, vala wamenda Akenya maikethĩwe na wia kũkonya kũsindwa kwa Ruto ũsakũaninĩ ũsu. Aiweta kula ikethĩwa syũyĩka na vala watũla mũtĩ ũtongoi wa silikalĩ ya Ruto. Ũla waĩ ngavana wa Kiambu, Ferdinand Waititu, nake eatanĩte na Kalonzo, na nĩwaumbũla kana mbaĩ ya Mount Kenya ĩkamũsakũa Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu. Aiweta mbaĩ ĩsu yĩ na mũĩkĩĩo na Kalonzo nĩkwĩthĩwa Ruto nĩwamakengie Akenya kumana na ndeto syake nzeo ĩndĩ ite na meko. Ben Musau ena maũvoo. Operation Wizi wa Kura out. Ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka yĩweta Akenya maĩlĩte kũmwĩnũkya Mũsumbĩ William Ruto mwakanĩ wa 2027, nĩkwĩtha silikalĩ yake nĩyĩemete nĩ kwĩanĩsya mawatho mayo kwĩ mwene nthĩ. Ainengana ngelekany'o ya maũsũngĩo ma ũsakũani ma nthĩ ya Botswana, na ĩla ĩnakũsĩĩe mũsumbĩ wa taamu ũmwe kumana na ũtongoi mũthũku. O ĩngĩ, ndongoi ĩno yĩweta ũng'ei wa kula wĩkakũsĩĩwa ĩngĩ. The trouble with us in Kenya is you vote and you don't know what happens to your vote. But we are coming to the end of that torture because our world view is changing. As I speak to you, a very good friend of mine called Duma Boko has won by a landslide in Botswana, making President Masisi one term. Now Masisi has even conceded as we speak. That is how democracy should now begin to work. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen because times have changed. The time when your vote will matter has come. Tũneenei na wasya ũmwe, na twĩtetheanĩsya. Twĩmanya kaũ na wĩ vaa yu ndũkwenda ngũĩ. Yu vaa vai na ngũĩ, ũla ũkũkyamana, ũla ũkũthyoma. Ona kau Mũkamba asya ĩthyoma ĩmwe yĩtwa mwana mũmbe ambe, kuna mbe hapa. Kuna mbele hapa. Lakini mwĩkathyome ĩngĩ, aheshimiwa. Kalonzo ewete silikalĩ ya Ruto yaĩle kũkua mũio wa syĩko sya kũnyamaaw'a kwa ene nthĩ ila syĩ ũtee na haki syoo na ila syũkĩlĩtye kĩũũyũ na wia mwingĩ katĩkatĩ wa ene nthĩ. How can you be a member of the United Nations Human Rights Council and you have 100 and plus young Kenyans missing? Wengine wanawekwa kwa ndege, wanawachiliwa over National Park. I've heard a story like that. You are dropped off the plane, a young Kenyan, a Gen Z. Simu yako inafuatwa. Unapiga simu yangu, najua inafuatwa kila wakati. It is even wrong. If we believe that we are under Constitution 2010, then we have to live by those values. And the time for liberation for this country is now. Andũ maitũ mwĩ aseo. Nake ũla waĩ ngavana wa kaunti ya Kiambu, Ferdinand Waititu, ayumbũla kana mbaĩ ya Kĩĩmanĩ ĩkamũsakũa Kalonzo ũsakũaninĩ ũsu, aiweta mbaĩ ĩsu ta ĩna mũĩkĩĩo na Kalonzo, nĩkwĩtha Ruto nĩwamakengie Akenya kumana na ndeto nzeo ĩndĩ ite na meko. Hii serikali imefanya watu walie namna hiyo. Sisi ndio tulichagua. Na sisi ndio tuliongoza hiyo uchaguzi wa UDA na President Ruto. Tukafanya kazi kubwa sana na bidii kubwa sana. Kitu ya kwanza tulifikiria, tunalipa yeye deni. Tukifikiria yeye ni mtu mzuri sana. Na mnakumbuka alikuja mpaka na Biblia kila pahali. Kwa hivyo sisi tulidanganywa tukiwa mtu ambaye, vile alikaa, hata wewe ungedanganywa. Sisi wote sasa watu wa Mount Kenya, let me tell you. Na ujue mimi nikiongea kama mtu wa Mount Kenya, mimi nimekuwa hapo karibu sana, nilikuwa kwa serikali ya Kibaki kama assistant minister. Nikaona Kibaki akikuja kuwa president. Nikaona Uhuru Muigai wa Kenyatta akija kuwa president. Mimi nilikuwa hapo kwa hiyo campaign. Si bado tena juzi tulikuwa kwa Ruto tukifanya campaign. Sasa vile hao wanakujanga, ndio vile Kalonzo anakuja. Ndiye atakuwa president 2027. Ithyĩ kũũ Masakũ na Kitui na Makueni, tũikwenda mũnene witũ oke ĩtya kĩvĩla. Iyai kura syake nesa na mũimwĩtĩsya kĩvĩla. Ekai twende kũya kũngĩ tũketye kĩvĩla, nũndũ kĩvĩla nĩ kyake, na tũikwenda mataĩla kũũ kwitũ. Na mwesa ũnetaĩla kũũ kwitũ, yu kwĩthĩai mũno vyũ mũthenya kendeve. Twenda ũneena ithyonthe na wasya ũmwe, na mũndũ ũla ũkwĩsa ũneena na wasya wĩ tofauti, mũndũ ũsu kwĩthĩai athiĩ mwa vyũ. Wasya nĩ Kalonzo wa Musyoka the sixth. Yes. Na tũi na ngewa ĩngĩ tũkwetye. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.